Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Aku baru pulang sekolah dan aku dapat paket squishy. Ada adekku. Ini part 2. And ini bukan pamer. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. And without further ado, let's get started. Target. So, ini ada resinnya. Oh, kalau kalian gak percaya, ini dari Mickey House. Oke, aku pengen buka. Aku nggak punya gunting, soalnya kita robek-robek aja. Oh my god, it's so super duper senang banget. Yaps. Ya, nggak ada. Oh, ada. Ini dia. Ups. Kayak panjang banget. So, aku pengen buka. Nggak ada gunting kali ya. Ini dari JNE, by the way. Aku pesen di JNE. Aku suka banget lewat JNE gitu. Di explore banget gitu. Oh my god, kalian bisa lihat duluan sneak peeknya. Aku udah lihat juga sih sebenarnya. Adekku ganggu mulu guys. Aku senang dan ini bukan pamer sama sekali. Oke. Gelas itu bodoh. Bukan gelas nih. Oh my god, oh my god, oh my god. Tunggu. Yang pertama, ini ada packagingnya. Oh, super. Iya, aku dapat crispy packaging. Ada ini. Jangan. Ini ada packagingnya squishy flampo. Ada tabur rasa. Ini packagingnya squishy apa ya? Aku nggak tahu. Yang pertama, jangan dilihat adek. Yang pertama, aku beli Baby Mickey by Baby Cheeky by Punimaru. Ini kecil. So, aku buka dulu ya. Oh, aku dapat acrylic text. So, oke. Ini dia acrylic text. Oke, acrylic textnya sama. Ini yang monyetnya lagi ngedot. Ini tuh kayak agak hard gitu. Tapi wanginya enak banget. Aku pengen keluarin dulu. Tunggu. Kakak paksangin acrylic textnya dulu. Oh my god guys, aku banget kalau dapat tiba-tiba dapet surprise gitu. Ini ada apanya gitu, kayak buat ditaruh di HP gitu. Aku di mana sih bolongan ini, ada bolongannya. So aku pengen masukin aja. Terus banget sih. French fries. Terus kau bilang French fries. Ini gak bisa masuk sekali guys. Ini pokoknya ini lucu banget. Ini masukin. Oke. Ini gak tau packagingnya squishy apa lagi. Aku gak pesen squishy-nya itu. Squishy yang pertama, aku beli ini. Ini mungkin packagingnya ini, tapi gak asli. Tapi ini beneran squishy license. Pertama aku ini, yang kedua ya. Yang pertama itu. Ini tuh Lay Glitter Wedding. Ini nggak terlalu slow. Ini packagingnya. Best-nya. Next squishy kedua aku beli. Ini gede banget guys. By the way, ini gede banget. Super jumbo. Ini beneran jumbo guys. Oh my god, ini soft banget. Beta burasa. Ini dia packagingnya. Kayak nggak crumpled sama sekali, belum crumpled maksudnya. Next squishy yang terakhir aku pesan, terus squishy keempat yang aku pesan, ini dia. Tuh squishy-nya slow rising banget. Oke, belum bisa kemasuk, tapi oke, nggak apa-apa. Kayaknya ini by the way kecil banget. Oke, dia bakal lebih gede lagi. Kan ini kan yang kecilnya gitu, bukan yang gedenya gitu. Ya udahlah ya. Tapi sentutnya kayak banana banget. Ya ini kayak banana, kayak campur apa gitu. Aku nggak tahu beneran ini kayak banana gitu. Ini udah bisa masuk. OMG, apa sih kenapa nggak bisa masuk? Padahal ini cute banget. This is really. Ini yang cewek. Ini kayak ada pitanya gitu. Tapi warna
yang gitu. Tapi beda. Ya udah nggak apa-apa ya. Ini kayak ada love dia gitu di tengah. Nih. Aku suka banget sama squishy-nya. Ini bukan aku yang plastikin dan ini bukan bohongan, tapi ini beneran. Oh my god, this is really good. Oh my god, super duper jumbo, cute banget. Oh my god, apa sih namanya? Aku lupa. Dancing ships, aku nggak tahu. Tapi oh my god, oh no, is this good. Ini nasinya good. Kan ini packagingnya. Next, wah dia udah kemasuk, thank you. Ini udah kepasang, tapi kayak ganggu juga sih. Tagnya lucu banget walaupun pentek sih. Next ini tuh kayak aku pengen kedua dan aku repack karena aku dapat crispy package. So thank you so much mama. Walaupun santannya nggak terlalu enak, tapi ini tuh lucu banget. By the way aku juga pesan di SSI 2 squishy, tapi belum datang karena belum ditransfer. Karena pakai kuku. Oh no, punya. Next itu aku beli ini. Dikasih masuk. Nggak usah dikasih masuk, bikin rusak packaging. Ini tuh aku bener-bener recommended kalian beli di dia, soalnya ini enggak apa sih? Apanya? Dia nggak masuk ini crispy packaging, tapi karena enggak di packagingnya, soalnya ini tuh nggak crumpled sama sekali. Jadi aku recommended kalian beli di dia walaupun kayak gimana gitu. Oh no, ini so soft banget. Aku sih mau buka sama yang dari Squishy Shop IND-nya, tapi jadi gitu. Ini ada licensing by Flampo. Ini tuh packagingnya belum crumpled sama sekali. Oh my god, this is belum crumpled. Mungkin ekstranya kali ya crispy packaging. Oke guys, segitu dulu video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Ini bukan pamer ya. By the way, ini dari Makey House. Itu kalian bisa Makey House, pokoknya dari Shopee. Oke guys, bye bye. See you next video.